Song. Пісня. Sentence. Речення. Musician. Музикант. Snow. Сніг. Drink. Пити. Shelf. Полиця. Woman. Жінка. People. Люди. Nurse. Медсестра. Rain. Дощ. Milk. Молоко. Water. Вода. Boat. Човен. Idea. Ідея. Wind. Вітер. Rice. Рис. Actress. Актриса. Word. Слово. Fruit. Фрукти. Moon. Місяць. Пісня. Song. Речення. Sentence. Музикант. Musician. Сніг. Snow. Пити. Drink. Полиця. Shelf. Жінка. Woman. Люди. People. Медсестра. Nurse. Дощ. Rain. Молоко. Milk. Вода. Water. Човен. Boat. Ідея. Idea. Вітер. Wind. Рис. Rice. Актриса. Actress. Слово. Word. Фрукти. Fruit. Місяць. Moon.